Dayarampara bisini bisung khobjak Montopara kamini taku asis de borma kaham kereng tongmani thangnai hor thanayo nokni bororok kotok sorjak mankha belekhana amsani bororok wana laisa koktomani bisingti sawi mankha bisik tamromoi bini besa tai bihibai bo hasan laja aboni bageida bekharo boru wai mane sak sak kotok sori thainani mankha belekhana khakhamjak amsani bororok Binu morangkha 32 বছর বুফানিমু কার্তিক দেবর তাবু বেলাইখেন নকুনি বড়র খা খামলাইজা বসা খরকসানতৈ তামসা খনাইনাইদি চিনিমান